Hoy vamos a mostrar cómo arreglar el velocímetro. Si ven que no les anda, tienen que hacer todo esto. Primero tienen que desajustar la rueda. Que lo señale ahí. Para sacar la rueda tienen que sacar el tornillo pasante. Esto lo sacan para el costado. Para que lo puedan activar, perdón por ir ahí. Suscríbete a Palo. Después tienen que sacar este tornillo con un destornillador Phillips. Ya lo arreglamos, como pueden ver el tacómetro está en 3, ahora subió a 6, ya lo probamos. Y por suerte era eso, pero podría haber sido esto, que es la teta del velocímetro, pero por suerte era el rulemán que estaba mal puesto.